Madame, Monsieur, bienvenue dans cette nouvelle session d'actualité des provinces. Nous sommes à Kinshasa si vous nous rejoignez. La nomination des mandataires publics à la tête des quelques entreprises de l'État ne laisse pas indifférente l'opinion publique des Matadi dans le Congo central. Si certaines personnes saluent les retours aux affaires des quelques figures emblématiques de la politique congolaise, d'autres en revanche estiment que la gestion des entreprises publiques devrait être l'apanage des agents de ces entreprises qui auraient mieux maîtrisé le problème qui ronge ces régies du portefeuille congolais dont certaines sont qualifiées de canards boiteux à l'instar de la SCPT où les agents accusent à ce jour 26 mois d'arriérés des salaires. Suivez ce reportage signé Dadi Simbadio. FCC à 65%. Pour ces militants de l'Union pour la démocratie et le progrès social trouvés à la place Ami Congo en ville basse, non loin de l'entrée principale du port international de Matadi, la nomination des mandataires publics à la tête de quelques entreprises du portefeuille de l'État ne pose aucun problème dans la mesure où, dit-il, cette nouvelle mise en place a tenu compte de l'équilibre entre les partis en coalition. Il salue également les retours aux affaires de quelques figures de proue de la scène politique congolaise. Tout d'abord, je suis UDPS parce que vous avez la carte de coalition. Coalition, c'est locaux, parce que nous avons deux personnes entre le président et les autorités morales. Quand ma vieille figure, donc la famille, sage peut y faire ça. Quand il n'y a pas de sage, famille écoute la tête. Cependant, plusieurs notables matadiens fustigent l'absence des ressortissants du Congo central dans des postes clés et stratégiques au sein de ces entreprises. C'est à l'image de la Direction générale de lignes maritimes congolaise, LMC en sigle, qui se trouve à Boma, mais également la Société commerciale des transports et des ports, SCTP en sigle, ex-Onatra et Otraco, une entreprise nationale qui à 80% est au Congo central et vit à 95% grâce à son département des ports maritimes avec les ports internationaux de Banana à Mwanda, ceux de Boma et de Matadi par où transitent tous les frais maritimes à provenance de l'étranger, mais devenu à ces jours un canard boiteux où les agents enregistrent 26 mois d'impaiement des salaires. Ne pas y avoir un seul fils du Congo central au sein du conseil d'administration, tout comme au comité de gestion, et plus qu'une insulte, s'est indigné Albert Fabrice Pouella, député national de Matadi, élu pour la 3e législature consécutive et qui exige sans désemparer une réparation. Pour cet autre citadin de la ville portuaire, la gestion des entreprises publiques devait être dépolitisée et revenir aux seuls fils et fils maison qui, selon lui, ont la maîtrise de difficultés qui rongent ces sociétés. Moi, depuis longtemps, je n'ai jamais été convaincu que la politique puisse se mêler aux entreprises de l'État. Dans la mesure où c'est le thermomètre de la société des entreprises. Regardez comment les entreprises de portefeuille sont toutes par terre. Tout est foutu. On doit laisser les entreprises de portefeuille de l'État office maison. Décidément, tous les projecteurs sont maintenant braqués vers ces entreprises qui ont de nouveaux animateurs de qui la population espère une relance dans un futur proche.